Saki, nan surang pandia, lah lapan tujuah, baliau baduo. Oke. Lai sumangaik jo, Bu? Maso lah makiak-makiak, bah. Agiahlah, 3 kurang 3 balabiah. Haiya, ya, ya, den. Dihadiahkan untuk Pak Kapolsek dari panitia. Alah manyempatkan diri sampai acara kito malam kini. Tarimo kasih, Pak Kapolsek. Mudah-mudahan lancar untuk ke depannyo acara kito, Pak. Hai, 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 hai. Hai. Nan diagiah ka lagu iko, dek Pak Kapolsek Medan nan mamintaknyo. Eh, dek Pak Kapolsek elok duduak ka muko. Eh, dek Pak Kapolsek Medan kami batanyo, lai ko kini apak sadang marando, lai ko apak sadang marando. Ai, 3 kurang 3 balabiah, ikonyo lagu Imis Ramolai, pai sadang viral mak satahun ko. Oi, nan dek awak talampau pandia, dek bini urang bajujai-jujai, ampianyo bangkak, bangkak kapalo. 3 kurang ado 3 balabiah, di ma ka cukuik dak etongannyo, di ma ka cukuik dak etongannyo. Nan ciek lukah Medan, nan ciek aia, oi, indak juo nan taniayo, oi, indak juo nan taniayo. Alah den bali minyak angin, namun kapalo dah sakik juo. Oke, sabalun diagiah goyang mak taci, Bu, dek lagu ko disungguhkan untuak Pak Kapolsek kito. Ah, kito puehan inyo dulu. Ah, tu ah. Eh, saba, Bu, diagiah goyang mak taci beko. Jan berang-berang jo. Ah, ah. Oi, nan bakandak Medan samalam kini, bagurau awak malam iko di siko, bagurau awak dah samalam ko. Apak Kapolsek Sia goyang ko, ah? Iko untuak kotak ka atau untuak, untuak kotak? Oke. Ah, jadi nyo urang, ah. Oh, tambah mikrofon ciek lai, yo. Apo parian? Di jo urang gaek bagoyang bak lu, Bu. Ko personil awak nan ketek-ketek lai, ah. Pinggangnyo lantiak ko. Kalau pinggang Makson samo jo batang pinang.